Dib iab kib xyawj qe yog ib yam uas muaj txiaj ntsig zoo tshaj plaws, hlawv kua roj zoo tiag tiag rau peb lub nrog cev na. Nws tseem pab rau kom hais tias peb daim siab kom nws txias txias thiab yaj kua roj tau sai tshaj plaws ne yom. Ho qe ces yog ib yam uas nws muaj vitamin thiab zoo tshaj plaws mus pab rau peb lub nrog cev. Kuj muaj coob coob tug nej kuj nug kuv hais tias niam laus, kuv pom koj noj noj zeem zwm kuv xav xav nrog koj noj tab sis mas kim kim tsis muaj nyiaj es noj tsis tau yom. Kuv cia xias rau nej li no, yus muab xav txog tus nqi ces nws yeej kim kim koj tsis xav noj na. Tab sis thaum twg koj daim siab muaj roj, plawv muaj roj zoo li ntawm no ne yom, es koj pom tau hais tias koj txoj txoj siav ho koj tsis tau kiag li lawm es koj mus nyob tsheej tog hli tim tsev kho mob thiab koj muab tsev kho mob ua rau koj lub tsev nyob li lawm no ces thaum no kuv ntseeg tau hais tias koj yeej pom nws tsis kim pes tsawg thiab na. Txawm tias peb txom txom nyem peb tsis muaj nyiaj los kuv ntseeg tau tias peb muaj txaus dag zog ces tag kis neeg kis peb mus khwv tau daim nyiaj na. Ho peb twb txom nyem los tseem tsis muaj nyiaj los tseem tsis muaj dag zog thiab no ces koj haj yam ua tsis tau ib yam dab tsi pab rau koj tus kheej. Es koj ne, siab ib me li cas muaj pes tsawg kiv, sau koj cov kaus kawm nam tuaj hauv qab no mam li twm meem qhia rau koj na. Ntawm no kuv yog Tooj Lauj qhia kev noj haus hlub tus kheej nyob rau teb chaws Nyab Laj qab teb, zoo siab txais tos.